Cov viv ncaus phooj ywg na, hnub no yuav tuaj hais ib txoj kwv txhiaj rau nej os. Es kuv cov viv ncaus thov thov yuav kom kuv hais txoj kwv txhiaj uas tsis muaj niam es txog vam mej lawm no na. Es cas kuv twb tsis muaj lub sij hawm ces kuv nim hais tsis tau li os. Tab tab kaum ces kuv twb tsis tuaj hais rau nej li, twb txog tiag tiag li. Kuv muab zaj kwv txhiaj no hais rau nej os. Hais tau li cas los peb sawv daws mloog li ntawd na. Kuv yuav tuaj hais ib txoj kwv txhiaj rau nej ces kuv yuav muab kuv li xu npum rau nej saib hab os. Kuv ua laib kuv cov xu npum zoo zoo nkauj li no na, xu npum ntxuav qhov muag, lub xu npum dib iab, xu npum tshuaj ntsuab ua ntxuav yus li kab laus kab txoom, ntxuav yus tej pob kab ntxau, ntxuav yus tej hiav hiav dub dub, es kom yus tsis txhob ib dub dub hab yus tsis txhob muaj muaj kab laus kab txoom na. Yus ntsej muag ua qhov los yus ntxuav kom nws tsis txhob ua qhov cov viv ncaus phooj ywg. Es yog txog vam mej ces kuv yuav muaj pluas rau nej os. Yog nej yuav txog li peb lub ces kuv yuav pub ib lub os kuv cov viv ncaus phooj ywg. Yog cov nyob deb ces kuv yuav khaws me ntsis qha xoom, yog cov nyob ze ces cia li tuaj nqa xwb os. Hais li no xwb na, es kuv yuav hais ib txoj kwv txhiaj lus taum rau peb mloog os. Ua cas xyoo no nim ib txog ntua lub yim hli ntuj ib rab los leej mus rov los ti. Hnub no ces nim txog ntua peb leej niaj hnub rab los leej mus rov los ncig, luag muam niam ces luag tub yuav coj tag luag leej niam mus nom niam ib pluag tshais, mus khuam tawv li ntais, luag yuav mus txais luag leej niam leej txiv los mi lus nyiam lus koob lus foom es ua zoo hais. Luag ntaus nuav los txog ces luag yuav los tham tus taw qhia luag tub mus lawm luag ntxhais nim zoo zoo luag siab mus dua li ntais. Luag tus me txiam ntsis oob kua muag tub tsis ntog lus lav mus rau ntawd qais nawb peb ib zes es roov viv ncaus nruag. Ua cas xyoo no nim txog ntua lub yim hli rab los leej mus rov los ti. Hnub no ces nim txog ntua peb leej niaj hnub rab los leej mus rov los ncig. Luag muam niam ces luag yuav coj tag luag leej niam leej txiv mus nom niam ib pluag su mus khuam tawv li ntub. Luag yuav mus txais luag leej niam leej txiv los mi lus foom lus nyiam thiab lus kub ua zoo hais mus ua zoo qhub luag ntaus nuav los txog los luag yuav los tham tus taw qhia luag ntxhais mus lawm luag tub es luag nim zoo zoo siab mus ob peb hnub es tawm rooj plaws mus ua nom los luag nim tsis hnov ib ce rhab mus ntus kub es luag tus me txiam ntsis es txiam nrha ces twb tsis ntog lus lav mus nyob ua lub yuav. Cas nim zoo li kuv me ntxhais nkaus nruag no no ces nim txog ntua niam ib lub xyoo es rab los leej txog ntua lub yim hli ntuj ib rab los leej Es hnub no ces nim txog ntua leej niam hnub los nim tsis nrog luag mus niam es yuav mus yuav tau tus me txiam xya txiam ntawd coj los thuav li zos. Es yuav muab coj mus hlawv li zos sib tw kub es nim mus hu hu leej niam leej txiv nriag li nroo rau saum hli mus rau saum nub tias kuv leej niam thiab leej txiv, neb nyob saum hli tuaj los saum nub es neb ho xyab tes lus luag es los nqa niam txiag xyab ntawd es coj mus muag noj muag haus rau ntus puag pem ub los nim tsis pom leej niam yuav laum tes li na mus rov los nqis twb tsis pom leej txiv yuav xyab tes lus luag mus rov los hlub es tus tus kuv me ntxhais nkaum nruag no siab ces thiaj li tau quaj quaj tus me txiaj ntsig oob kua muag ntog lus lav mus poob ua lub los mas kuv tes vim lawm tes ncau nruag es nim tu kuv me ntxhais nkaum nruag lub siab tag npaum luaj li ces thiaj li muab ua pas nrha lus li tau es ua ib zaj me dab neeg es muab piav tus taw rov los qhub. Cas nim txog ntua niam ib xyoo ncig li zos rov los txog es nim txog ntua 8 hli ntuj hu ib es rov los leej mus rov los txog es hnub no ces nim txog ntua peb leej niam hnub es rov los leej mus rov los txog es nim tsis nrog luag muaj niam es muaj txiv es nim yuav mus yuav tau tus me txiaj xya es txiaj ntawd es coj los thuav li zos es yuav muab coj los hlawv li zos sib tw cig es nim yuav mus hu leej niam leej txiv seem tib yus yeej nriag li nroo rau saum nub mus rau saum hli es tias kuv leej niam thiab leej txiv, neb nyob saum nub tuaj rau saum hli es neb ho xyab tes lus luag mus rov los rub es coj mus muag noj muag haus rau ntus puag pem ub los nim tsis pom leej txiv yuav laum tes xib na mus rov los nqis twb tsis pom leej niam yuav laum tes li na mus rov los plhws. Tus tus kuv me ntxhais nkaum nruag siab ces thiaj li tau quaj quaj tus me txiaj nrig oob kua muag mus sib tw si. Es nim tu siab ua luaj li ces thiaj li muab ua pas nrha lus li tau es ua ib zaj me dab neeg es piav tus hu taw los hais li yuav ntus kub ib me zes rooj vib ncau nruag, nim tu siab nrug li nrho xaus li ntua rau tom lug li tais ib mus tuaj lub zoov txho es. Tsis nrog luag muaj niam, niam nqe ib xyoo rov los lees rov los txog ces yuav muab lees niam lees txiv sab seeb ua puag niam puag xyoo nco tu siab lawm tes niag sib nrho yuav. Cov viv ncaus, hais tau cas los peb mloog li ntawd. Hais hlo rau cov kwv txhiaj no ces tu tu siab li tsis xav los hais hlo na. Lam muab hais ob peb nyuag nqe no rau nej mloog, nej nim thov thov nej nim hais hais tuaj ces muab hais ob peb nqe no rau peb mloog. Tus twg thov los muab fi tag nrho rau peb cov uas tsis muaj niam muaj txiv na, es tu tu siab. Yog hais tias tham ntau hais ntau ces ntshe yuav tau los kua muag rau nej saib hab os. Es hais no xwb na, yog raug nej siab ces nej nias tes rau kuv hab os, muab rhe mus rau peb cov viv ncaus uas tsis muaj niam muaj txiv sawv daws tau mloog os, kuv cov viv ncaus phooj ywg. Hais li no xwb nawb.